Hai, Assalamualaikum. Kami Amir dari Cube Studio. Kita jumpa lagi dalam episod kedua video tutorial bersama Cube Studio. Baik itu, kami akan ajar kita orang pasal kamera basic, iaitu ISO, shutter speed dengan aperture. Tapi sebelumnya, kita roll intro dulu. Okey, dah 2 episod. Apa khabar kita orang? Sebelum kita start, kami minta kita orang share video tu dan jangan lupa like page kami orang, like Cube Studio, supaya semua orang pun boleh belajar video. Okey? Apa benda ISO? Apa benda shutter speed? Apa benda aperture? Okey, ISO mungkin kita nanggah nya adalah ukuran sensitivity pada sensor kamera. Maksudnya, bila kita angkat ISO yang rendah, sensitivity sensor pada cahaya adalah rendah. Dan apabila kita angkat ISO pada setting yang tinggi, sensitivity sensor pada cahaya adalah tinggi. Maksudnya apa? Bila ISO yang rendah, sensor kamera akan menangkap cahaya pada kadar yang lebih rendah. Apabila kita set yang pada tinggi, sensor yang akan lebih peka kepada cahaya. Tapi ada pro dan cons-nya. Pro untuk untuk sensitivity sensor yang rendah adalah gambar kita orang lebih bersih. Manakala untuk sensitivity sensor yang tinggi adalah kita orang introduce grain ataupun noise dalam gambar kita orang. Okey, itu adalah 2 igit gambar yang kami shoot menggunakan 2 igit setting ISO yang berbeza. Yang sebelah kiri adalah gambar yang di-shoot dengan menggunakan ISO 100. Dan yang sebelah kanan, kami gunakan ISO 6400 untuk shoot gambar. Kita orang boleh nampak beza noise dalam 2 igit gambar tu. Mungkin kita nanggah, pada sensitivity sensor yang rendah, gambar kita orang akan nampak lebih bersih. Tapi, pada sensitivity sensor yang lebih tinggi, gambar kita orang akan nampak macam ada titik-titik dekat bahagian gelap. Ia adalah noise dalam gambar. Seboleh-bolehnya, kita si mahu noise tu ada dalam gambar. Jadi, yang paling bagus, kita cuba set ISO pada kadar yang paling rendah supaya gambar kita lebih bersih. Nombor 2, shutter speed. Apa benda shutter speed ya? Shutter speed tu adalah kelajuan bukaan pada tirai sensor kita orang. Maksudnya, berapa laju sensor kita orang menangkap gambar ya. Shutter speed yang boleh diset sama ada kita umurnya laju ataupun perlahan. Apa pro dan cons untuk shutter speed yang laju dan perlahan? Okey, kami cerita basicnya dulu. Shutter speed yang laju akan menangkap gambar dalam masa yang paling cepat. Mungkin kita orang mengangkat shutter speed ya 1/100, maksudnya yang akan ambil masa 1/100 saat untuk nangkap CGF frame gambar. Tapi kita orang boleh ubah settingnya jadi lebih rendah sama ada 1/8, iaitu kamera akan merakam gambar ya 1/8 saat bukaan. Lebih banyak cahaya masuk masa rakaman 1/8 saat berbanding dengan 1/100 saat. Gambar kita orang akan lebih terang mungkin kita orang rakam dengan shutter speed yang lebih rendah berbanding dengan shutter speed yang lebih tinggi. Tapi apa bezanya? Gambar sebelah kiri kita orang adalah gambar yang kami rakam menggunakan shutter speed 1/8 saat. Manakala gambar sebelah kanan kita orang adalah gambar yang kami shoot menggunakan setting shutter speed 1/100 saat. Jadi di sini kita orang boleh nampak beza motion blur antara dua gambar tu. 1/8 mempunyai motion blur yang lebih jelas daripada 1/100. Kamera biasanya dapat naik lagi sampai 1/4000. Shutter yang lebih tinggi biasanya digunakan untuk shoot subjek yang bergerak. Sama ada macam sukan ataupun
kereta. Kita perlukan shutter yang lebih tinggi supaya kita boleh mendapat gambar yang lebih jelas bila kita si mauk dengan motion blur ya. Okey? Ya adalah shutter speed. Macam ni pula aperture. Aperture tu adalah bukaan pada lens kita orang. Macam ni bukaannya. Mungkin kita orang nanggal lens, dalam lens ya biasanya ada blade. Aperture tu adalah bukaan ataupun ukuran blade dalam lens kita orang. Berapa besarnya buka. Open sesame. Bukaan besar dan bukaan kecil. Apa bezanya? Kita mau tahu tak? Okey, untuk kami share, untuk lens dengan bukaan kecil, cahaya lebih sikit masuk ke sensor kita orang. Dan apabila bukaan lens yang besar, cahaya yang masuk lebih banyak. Bezanya adalah kita akan dapat depth of field yang besar ataupun kecil. Depth of field tu adalah ruang fokus lens kita orang. Untuk bukaan aperture yang besar, ruang fokusnya adalah kecil. Manakala untuk bukaan aperture yang kecil, ruang fokusnya adalah besar. Okey, kami beri kita contoh. Gambar sebelah kiri adalah gambar subjek yang kami shoot dengan bukaan aperture yang kecil. Jadi kita boleh nangga background dekat belakang subjek ya nampak lebih jelas. Manakala gambar sebelah kanan adalah gambar yang kami shoot dengan aperture yang besar. Jadi backgroundnya nampak lebih blur. Ada orang suka blur macam tu. Sebab bila setidaknya shoot portrait especially, setidaknya mock subjek setidaknya nampak lebih jelas daripada background. Setidaknya si mau background je ngaco subjek setidaknya. Kena kita perlu faham tiga benda tu tadi. Sebab kita mau tunjuk exposure triangle tu. Apa exposure triangle tu? Dan kenanya penting. Misi kita adalah untuk mengimbangkan ISO, shutter speed dan aperture. Jadi, kita mau mengimbangkan exposure triangle tu supaya kita dapat merakam gambar yang terbaik ikut setting yang kita mau. Okey, macam ni kita mau make sure setting ya tune. Yang terbaik adalah ISO antara yang paling rendah. Mungkin kita seorang siap shoot ISO 100, kita orang cuba naikkan berapa setting ISO yang kamera kita orang boleh. Lepasnya kita orang maintain shutter speed berapa yang kita orang mau, ikut apa yang kita orang shoot. Mungkin kita orang mau shoot subjek yang sip bergerak, shutter speed yang rendah boleh digunakan. Tapi mungkin kita orang mau shoot subjek yang bergerak, shutter speed yang lebih tinggi diperlukan. Macam ni dengan aperture. Aperture tu bergantung kita. Macam ni kita orang mau. Sebab kadang-kadang ada orang mau belakangnya blur, ada orang mau belakangnya nampak. Jadi, ya terpulang dengan kita. Macam ni kita mau. Biasanya kita mau nampak belakangnya sebab kita mau menceritakan subjek dan cerita ya berada di satu-satu tempat. Jadi kita mau belakangnya nampak supaya kita orang dapat menceritakan. Macam kita mau shoot portrait, kadang-kadang kita si mau backgroundnya mengganggu. Jadi kita orang suruh belakangnya blur. Buka aperture besar-besar supaya kita orang dapat depth of field yang kecil. Okey, jadi misi kita adalah untuk mengimbangkan triangle itu supaya kita dapat apa yang kita mau daripada kamera kita. Dengan kata lain, kita yang kontrol kamera, bukan kamera yang kontrol output gambar yang kita shoot. Ada sikit lagi elemen dalam kamera yang kita orang perlu faham, iaitu white balance. Apa benda white balance dia? Mungkin kita nangga dekat carta tepi tu, kita akan dapat nangga beza antara bacaan white balance yang rendah dengan bacaan white balance yang tinggi. Kena kita perlu faham setting white balance juga. Cukupkah 3 gig tadi? White balance adalah untuk menentukan warna putih dalam video kita betul-betul putih. Kita simak video kita nampak macam terlampau biru. Biasanya orang gunakannya untuk menimbulkan perasaan suspense. Hey! Manakala warna kuning adalah warna yang biasanya kita akan guna untuk warm ataupun scene romantik. Kita
Jadi white balance tu adalah setting yang kita orang guna untuk menentukan mood video kita orang. Kita orang kena faham. Macam ni mau setting white balance daripada yang rendah sampai yang tinggi. Mun terlampau rendah, ni ada efeknya pun. Mun terlampau tinggi, ni ada efeknya pun. Biasanya kita akan main di tengah-tengah. Di sini, okey, kita akan langgar warna putih dekat gambar kita. Warna putih ya, kita akan ambil readingnya dan kita akan cuba ubah settingnya slow-slow supaya putih ya nampak betul-betul putih. Tapi untuk some scene macam wedding, biasanya kita akan guna sedikit ke arah warm sebab kita mau ada timbul mood romantik. Jadi kita si mau video wedding kita ya nampak kebiru-biruan sebab kita si mau video ya nampak macam a bit suspense ataupun ada seram sikit. Ya, adalah setting untuk white balance. Penting untuk kita faham, setiap kali kita shoot, white balance-nya mendapat hampir tepat dengan apa yang kita mahu. Sebab, mun kita ubah dalam editing, kadang-kadangnya akan mengganggu dan mencacatkan kita orang pun video. Okey? Jajab kongsian kita untuk kali itu. Jangan lupa like kami orang pun Facebook, share dan kita jumpa lagi dalam episod akan datang. Okey, bye.